Bonswar madam, misie, mersi ou pe rezwenn nou an sa samdi swar la. Nou get bann tit. Bizin aksepte, respekte bann reg lademokrasi e bann rezilta bann irn, propo Premie Minis zordi apremidi pandan bann selebrasion ki komemor bann 148em an egzistans mouvman Arya Samaj kree par Swami Rishi Dayanand Saraswati. Moris gagn 11 plas e asterla li klase a la 81em pozision klasman dan Global Financial Centre Index, 33em edision finn pibliye sa semenn. Epouz Premie Minis finn dir ki li esansiel ki bann Morisien ainsi ki bann touris pran konsians labote nou bann fon marin ek sovgard zot, enn deklarasion Kobita Jugnauth pandan lansman Indian Ocean Marine Life Foundation. Sekreter zeneral MSM finn dir ki larantre parlmanter bizin fer dan lerespe lademokrasi parlmanter. Manish Gobin finn devwal kalandriye daktivite pou mark laniverser nesans Sir Anerood Jugnauth e 40em aniverser MSM. E deor, finn ena enn lakor Etazini, Kanada lor limigrasion pou premie vizit Joe Biden dan Kanada. Nou koumans avek bann servis finansie. Moris gagn 11 plas e li pe mont a la 81em pozision klasman dan Global Financial Centre Index, GFCI. Se seki resor dan 33em edision pibliye sa semenn la. Se enn klasman bianiel ki servi kouma referans pou bann desizion politik ek investisman, pibliye par think tank londonien Z/Yen ek China Development Institute pou Chief Executive Financial Services Commission. Se refle travay ki finn abat par bann otorite lokal. Pou mezir ek evalie konpetitivite ek klasman enn sant finansie, Global Financial Centres Index refer li a so nivo koneksion, letandi bann servis ek spesializasion. Sa klasman mondial la servi kouma enn referans notaman a bann investiser. Moris, li enn International Financial Centre. E bann klasman de bann International Financial Centre fer par le GFCI, ki est the Global Financial Centre Index. Dan le dernie klasman, Moris improve so klasman par 11 plas, e sela reflekte bann reform e bann travay ki nou pran. Dan sa kontex la, vi le progre ki Moris inn fer, GFCI inn invit Moris partisip dan lansman de sa index la, kot li finn egalman invit FSI donn enn keynote address. Depi 92em plas a 81em plas an 6 mwa selman, Moris konfort so bann anbision pou vinn enn sant finansie robis ek li pe donn li bann mwayin pou ariv la. Konformite asire avek regleman group daksion finansier ou ankor nouvel lezislasion ki permet enn meyer proteksion kont blansiman darzan ek finansman terorism. Mo panse ki nou et sur la bonne voie. Dan fitir, li pou permet nou egalman kontigne travay pou ogmant sa bann ranking lor sa GFCI la. Rapor lor sant finansie mondio li pibliye par firm konsiltan londonienn Z/Yen ek China Development Institute. Pou sa 33em edision la, New York finn pran latet di klasman, enn premie plas ki li okipe depi 2018. Bizin aksepte e respekte bann reg lademokrasi e bann rezilta bann irn, propo Premie Minis zordi apremidi pandan bann selebrasion ki komemor bann 148 an egzistans mouvman Arya Samaj ki ti kree par Swami Rishi Dayanand Saraswati dan Bellevue, Morel. Pravind Kumar Jugnauth souligne ki bann ansegnman Swami Dayanand zot touzour daktialite. Li evok bann diferan proze ki pei finn kone e finn rann omaz a feu Sir Anerood Jugnauth. Premie Minis finn bien kritik anver bann seki estime ki lademokrasi li an danze dan pei. Nou ekout Premie Minis. Ena pe koz nou pe viv dan enn diktatir. Ena pe dir pena demokrasi, nou, kouma dir, sur le fil, hein, mo ki'nn servi la. Nou sur le fil, kouma dir, pou rant dan ladiktatir. Mo pa kone kot zot pe viv, sa bann dimoun la, parski si zot pa ekout radio toulezour, zot pa lir lagazet, zot pa gete ki kantite manifestasion, e lapolis pe done mem permision al manifeste, al regroupe, selman dan lord, dan disiplinn, respekte lalwa. Me komie dimoun zot gagne? 50, 40, 10, hein? Me mo kapav konpran selman zot bann fristre, hein? Zot bann insatisfe. Mo pe dir sa parski Li inportan ki dan enn pei kot ou gagn vremem liberte pou exprim ou, ou koze, ou dir, me selman dan le paramet de regleman. E kan mo dir sa, ena dimoun, parski lakoz zot fristre, zot rod al sa kou la kont lalwa, parski zot pa satisfe ki ena enn gouvernman. E mo dir sa ladres, mo pa kone, pa ena zournalis la, parski zot kontan ekrir tou kalite kiksoz, non? Be, parski kan mwa, mo donn enn lopinion, mwa, mo gagn kritik, mwa. Mwa, kan mo donn sertenn lopinion, mo gagn kritik. Be, ena Dokter Navin Ramgoolam, inn donn lopinion lor zidisier. Kone ki linn dir lor zidisier? Linn dir ena ziz pe al dan lakaz minis. Li pe koz lor petision elektoral, silvouple. Li pe dir ena ziz, lor radio linn dir sa, dan enn interview ki linn done lor radio, li dir ena ziz pe al dan lakaz minis, pe al diskit petision. Hein? Personn pa trouv nanye pou dir, anfin, pa zot, mo pa pe dir, me sa bann seki ekrir la, bann gran, gran editorialis, bann gran panser, bann gran animater radio, zot pa trouv nanye pou dir lor la, pena okenn komanter. La, lopinion la, li korek la, li kapav dir li. E sa kalite koze la, silvouple. Premie Minis finn osi revinn lor konba gouvernman kont mafia ladrog ek finn angaz enn nouvel fwa a pourswiv sa konba la. Malgre tou, kan li finn evok lasitiasion politik dan pei, sef gouvernman afirme ki leswa final li pou revinn a lepep, li soutenir ki se enn manda 5 an e ki gouvernman pou kontigne travay dan lintere lapopilasion. Li dir ki ena bann dimoun aswafe pouvwar ki anvi destabiliz pei. Ekout Premie Minis. Fode nou tou ansam amenn sa konba la, pou nou kapav pli avanse, pou nou kapav pli mat kont sa bann marsan lamor la. E kan nou, nou ena sa volonte la, nou pe demontre li, nou pe pas a laksion. E malerezman, mo dir, ena dimoun, zot trouv zot dan enn lot kan, zot. Hein? Me sa pa pou anpes nou persevere. E nou pou fer nou travay, nou, pandan 5 an. Me selman ena bann eleman ki pe rod destabiliz pei. Nou trouve ena dimoun, bann insatisfe, e se enn group sa. Zot rod fer dezord, zot rod servi tou kalite mwayin. E mo apel zot bann tet brile, bann ki swaf, aswafe di pouvwar. Nou, nou pa aswafe di pouvwar, mo dir fran. Nou pou partisipe kan pou ena enn lot eseans, nou pou ale, nou pou partisipe, nou pou prezant nou bilan, nou pou koze ek lepep. Lepep va deside. Pa nou ki pou deside, lepep ki pou deside. E lerla, kan ariv lemoman, bann la osi, zot pou gagn zot liberte pou ale, pou al sey konvink, pou al sey fer dimoun, si ena pou krwar dan seki zot, zot pe rod fer. Me nou bizin fer atansion sa bann eleman destabilizater. Lapopilasion bizin pran konsians. Zordi, ou kone, lakoz nou pe konbat lamafia, lamafia nou kone dan ki kan ete. Zot inn zwenn ansam avek bann, non selman bann trafikan ladrog, bann seki fer blansiman larzan, bann seki inn kokin, bann dimoun ki zot pena valer mem, mo bizin dir, zot pena prinsip mem. Tousala, sa inn fer enn lalians zordi. Sa lalians la inn fini fer sa. E sa, zot ansam, zot pou rod fer tou seki zot kapav pou esey, enn, destabiliz pei la, e pou esey kapav kontigne esey anpwazonn lespri de lapopilasion. Nou koz ledikasion asterla, pou ena bann sanzman ki pe amene dan kalandriye skoler pou leres lane. Kouma ou kone, bann move letan ki finn ena depi komansman lane finn obliz ferm bann lekol pandan enn douzenn zour e afin permet a bann zelev retrap sa retar la lor zot program detid, Minister Ledikasion finn rann piblik so bann nouvel dat. Bizin retenir, zisteman, ki premie trimes, li finn etann ziska 5 avril, segonn segon trimes pou fer di 17 avril o 14 zwiye. Bann vakans skoler apre deziem trimes pou ekourte ek ladat larantre trwaziem trimes finn avanse a 31 zwiye pou bann lekol segonder ek 7 out pou primer. An rezime, premie trimes li pou ziska 5 avril, deziem trimes 17 avril o 14 zwiye, trwaziem trimes apartir 31 zwiye pou segonder ek trwaziem trimes apartir 7 out pou primer. Li esansiel ki bann Morisien ainsi ki bann touris ki depasaz akot nou pran konsians labote de nou bann fon marin ainsi ki linportans sovgard zot. Se seki epouz Premie Minis Kobita Jugnauth finn indike dan Caudan Waterfront dan Port-Louis, marenn l'Indian Ocean Marine Life Foundation. Epouz Premie Minis finn prosed a lansman de sa fondasion la, dont son bi se miltipliye bann inisiativ pou protez lekosistem marin. Limanite depann lor losean e se pa lekontrer. Limanite bizin inspir li de solidarite ki ena parmi bann mamifer dan losean. Se mesaz ki finn motiv mizanplas Indian Ocean Marine Life Foundation. Marenn sa fondasion la, lepouz di Premie Minis, Kobita Jugnauth, finn koz lor nesesite trouv enn ekilib ant devlopman ek proteksion bann fon marin. Il est en effet essentiel que les Mauriciens, mais aussi les touristes qui nous visitent chaque année, prennent conscience de la beauté, de la richesse, mais aussi de la fragilité de notre écosystème marin. C'est un fait, notre mer est une source de richesse, c'est la vitrine de notre tourisme local, elle est nourricière, elle sera appelée à accueillir d'autres piliers émergents à venir. Les autorités à Maurice, de même que nos partenaires internationaux, sont conscients de la nécessité de trouver un juste équilibre, une balance qui veillera à ce que l'activité humaine n'entrave en aucune façon la flore et la faune de nos fonds marins. S'il est vrai que le gouvernement a mis en place une série de mesures conformes aux objectifs de développement durable pour la gestion, la conservation et la protection des ressources halieutiques et des écosystèmes marins, une prise de conscience citoyenne reste essentielle au succès de cette volonté de protection de la vie marine. C'est justement là que doivent intervenir les ONG et les fondations qui partagent ce même état d'esprit. Finn lans sa fondasion la dan Moris, lakoz miltikiltiralism nou pei ki pou permet nou pei zwe enn rol ankor pli inportan pou reinir bann kontinan dan lavenir, selon bann manm fondasion la. Sansibilizasion opre bann zenn, li osi enn size inportan, se osi lobzektif sa fondasion la. Larantre parlmanter bizin fer dan respe lademokrasi parlmanter. Se seki sekreter zeneral MSM finn afirme zordi apremidi pandan enn konferans de pres. Manish Gobin finn dir ki dikote de bann manm gouvernman, bann travo pe kontigne dan lakontinite dan linplimantasion de zot program. Prezidan parti finn ni devwal kalandriye daktivite pou mark laniverser nesans Sir Anerood Jugnauth e 40em laniverser MSM. Minis Fazila Jeewa Daureeawoo finn revinn lor bann diferan mezir ki gouvernman finn pran depi 2014 a se zour pou asir enn meyer kalite lavi a nou bann gran dimoun. Larantre parlmanter, selon Manish Gobin, li bizin fer dan respe demokrasi parlmanter. Li dir ki lanvironnman, lasante, ledikasion ek trafik routie pou bann size prioriter ki pou aborde. Travay bizin fer dan parlman dan laserenite, dan le respe de zinstitision e dan le respe de lademokrasi parlmanter. E non pa parfwa ena bann derapaz, kouma nou trouve dan lepase. Pou ena le ze, biensir, gouvernman, opozision, se le ze demokratik. Joe Lesjongard finn li devwal kalandriye aktivite pou mark 40 an lexistans MSM ek laniverser nesans fe Sir Anerood Jugnauth. Kouma zot kone, lanesans de Sir Anerood, se le 29 mars, e set ane-si, nou pou mark levennman avek enn zourne de rekeyman sur so samadhi o Jardin de Pamplemousses. E la, se enn levennman kot tou dimoun, tou Morisien, me osi nou bann partizan, zot kapav al rekeyir zot se zour la, sur le samedi, e dan lapremidi, le ministère des Arts et du Patrimoine National pe organiz enn memorial lecture a loditorium Octavier. E touzour, le 8 avril, pou ena, anou dir, enn omaz kiltirel a Rivière du Rempart, e nou kontigne lor nou seri daktivite. Au niveau du parti maintenant, le 15 juillet, nou pou ena enn aktivite pou les jeunes a Côte d'Or. Minis Fazila Daureeawoo finn li koz lor bann diferan mezir ki gouvernman finn pran an faver bann gran dimoun. E konpare a lane dernier, 2021, 2022, le bidze de la sekirite sosial ti 38,6 miliar. Savedir, si ou konpare, aster la, li 46,4, donk finn ena enn ogmantasion de apepre 7,4 miliar. Boukou sa. Nou Premie Minis, dayer, li toultan dir li, enn de so bann priorite, se amelior lakalite de vi de nou bann seniors. Joe Lesjongard finn par ayer souligne ki apartir lindi prosin, bann nouvo regleman pou rant an viger an seki konsern itilizasion delo pou lizaz agrikol. Pardon, li fondamantal dan seminman ver Lapak. An se tan Karem, bann kretien zot emne a reflesir ek repran zot ek prepar zot enn nouvo depar avek Die. Reportaz. Le Karem, li enn tan propis pou rekeyir ek reflesi lor nou relasion avek noumem, answit ek lezot e avek Bondie. Se letan osi pou fer plas o pardon. Kan mo tann le pardon, ena enn limaz for ki vinn dan mo lespri, se limaz de lanfan prodig. Sa papa ki ouver so lebra gran e li akeyir so zanfan, so garson ki, kouma nou kone, finn amenn enn lavi de debos. Alor, kan so papa trouv li retourne, li pa dimann li ki gagne, ki perdi, li akey li a bra ouver e li pardonn so garson. Diran le Karem, bann fidel trouv egalman letan pou enn sakreman de rekonsiliasion ou lakonfesion. Kan Karem koumanse, nou pou tann profet Joël ki dir nou koumsa, "Revenez à moi de tout votre cœur." C'est Dieu qui nous dit, il est grand temps de retourner, parski li enn Die plin damour, plin de mizerikord, plin de tandres, e li pe atann nou kouma enn papa ankor enn fwa. Dan bann parwas, bann relizie zot la pou akonpagn bann dimoun ki'nn desid pou akord se tan avek Bondie e pran enn nouvo depar. Enn paz piblisite aster la. Bon, Julie fer enn program lans lare pou nou kamarad Ben ki pe parti tre biento pou so letid, donn nou enn tipe lanbians. Il est temps. Mari de feu, mari de feu. Damien, get sa avion la, Damien. Gard la, rantre isi la, hein. Eh Ben, get sa avion la. Demin to pou ladan la. E nou, nou pou anba. Eh, pa vinn fer nou salam lao la. Eh Ben, biento to vinn medsin touler. Il me consulte, toi, tu vas trouver. Eh Ben, fer enn ti diskour. Eh ouais, Ben, koze. Mo remersi zot tou ki prezan isi. Ça vient franchement du cœur. Demin, vol 8 er. Mwa, zot kone, mo pe fer mo letid Langleter kote medsinn. Kifer bizin ariv sa? Aksidan larout detrir lavi. Respe lavi lezot kan ou lor sime. Kout FM. La MBC donn zot randevou pou selebre lindepandans lor Koul FM, 6 er a 9 er. Lekip Rise Up met zot dan lazwa. Me wi, samem sa lanbians ki nou ena lor Koul FM, bien sir, lor MBC, sa lekip la nou prezan tou le matin avek tou nou bann ribrik, avek tou nou bann ze ki ou pou gagne enn ta kado. Koutchou, koutchou dan kwin laport, ki ete sa? Si vous avez les bonnes réponses pour les questions. Inscrivez-vous au maximum tous les jours. On sera d'ailleurs en direct sur la page Facebook de Koul FM MU. C'est tous les matins. Koul FM. Plus qu'une radio. Nouvel deor, Joe Biden finn fer so premie vizit ofisiel yer dan Kanada e Washington ek Ottawa, zot pou travay ansam pou dekouraz bann traverse ilegal de zot frontier partaze, deklarasion prezidan amerikin devan Parlman kanadien. Nouvel letan aster la dan Moris, pou ena bo tan dan lasware, mi kouver an zeneral tar dan lanwit ek demin, ek tanperatir diran lanwit pou ant 19 ek 22 degre lor plato ek 23 ek 25 degre lor lakot. Demin pou ena tanperatir ant 26 ek 29 degre lor plato ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan sid-es anviron 15 kilomet par er aswar e lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes lor 2 met ki pou vinn gradielman for demin sorti an ot mer. Zot dekonseye apartir demin. Mare pou ot 3h03 demin ek 16h08, li pou ba 21h36 ek demin 9h52, kouse soley 18h16, leve disoley demin 6h15. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée et bon week-end. Au revoir.